Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Hanesan baibain programa editoriál sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL, edisaun Tersa, loron 21 fulan Fevereiru tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla ona no publika ona iha Jornál STL ba edisaun ohin nian. Di'ak, editoriál iha publikasaun Jornál STL ohin nian ko'alia kona-ba edukasaun iha Timor hakdasak hela. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu editór Jornál STL, Godinho Barros. Loron di'ak. Loron di'ak, loron di'ak ba haree-na'in STL TV. Di'ak, iha ne'e editoriál, iha publikasaun editoriál edisaun ohin nian ko'alia kona-ba edukasaun iha Timor hakdasak hela. I konteúdu husi editoriál ida-ne'e oinsá? Sin. Editoriál STL ohin nian atu haklaken ba ita-nia sidadaun sira, ba ita-nia sosiedade katak tinan 20 ita ukun an, ita-nia edukasaun sei hasoru problema barbarak. Ita-nia liuliu ita haree iha infraestrutura edukasaun nian, liuliu eskola sira-ne'e kuaze ke la iha kondisoens ba ita-nia oan sira atu ba tuir prosesu aprendizajen nian ne'ebá, no ne'e mós ita-nia profesór sira, situasaun ida ne'ebé mak dala ruma ita haree iha média sosiál, dala ruma ita-nia sosiedade sira balu hasai publikasaun sira-ne'e iha média sosiál. Halo ita triste tebetebes, ita-nia títulu ida ohin ne'e atu reprezenta situasaun sira-ne'e hodi haklaken ba iha ita-nia sosiedade hotu-hotu bele fó atensaun kona-ba ita-nia edukasaun iha ita-nia rai-laran. Ita atu ko'alia kona-ba mehi povu nian atu moris di'ak iha setór hotu-hotu, setór ida importante, xave ba sira, ba susesu hotu, ba sira hotu ne'e maka edukasaun, kuandu ita-nia edukasaun maka hanesan daudaun atuál, iha tinan 20 ita ho situasaun sira hanesan ne'e, ita labele seidauk bele atinje mehi ne'ebé atu liberta pátria, liberta povu. De facto, ita liberta pátria, maibé seidauk bele liberta pátria kuandu ita-nia povu sira sei moris hela iha kiak no mukit, sei moris hela situasaun sira injustisa, liuliu ba situasaun sira hanesan ne'e. Enkuantu ita mezmu seidauk iha estabil iha parte balu, maibé ita haree katak ita iha kondisoens para atu bele tau matan ba iha setór sira liuliu edukasaun ne'ebé hanesan xave importante ba iha dezenvolvimentu país ida-ne'e nian. Maibé faktus ne'ebé ita haree katak edukasaun iha Timor-Leste grave tebetebes, la iha kondisoens ba ita-nia oan sira, alin sira atu aprende siénsia ruma hodi bele sai hanesan book ba aban-bainrua sira hodi hasoru sira-nia moris, hodi kontribui ba dezenvolve rai ida-ne'e. Se ita ko'alia kona-ba futuru rai ida nian, setór ida-ne'e mak sei sai hanesan determinante ba iha, baze importante. Ya, ba iha susesu rai ida nian, atu sai país ne'ebé mak tuir mehi ema hotu-hotu nian. Mas kuandu ita haree edukasaun hanesan ne'e, ne'e sai tristeza boot. Ha'u vizita ita-nia Prezidente Repúblika nian ba iha eskola sira balu, sai mós hanesan, fanun ba ita-nia ulukna'in sira, liuliu governu, liuliu partidu polítiku sira, atu bele hanoin katak edukasaun ne'e tenke fó atensaun másimu. Ita labele husik edukasaun ne'e haklasak, depois implika ba futuru rai ida-ne'e nian. Orsamentu ne'ebé mak ita iha, tenke tau investe maka'as ba iha, hodi bele hadi'a setór ida-ne'e. Ita haree tinan 20, ita iha orsamentu ne'ebé sufisiente, tebes, loloos. Ita tenke, loloos ne'e, ita tenke investe ba iha be setór ida-ne'e. Ministru labele tuur de'it iha nia fatin para atu simu de'it relatóriu hosi ita-nia diretór sira. Maibé nia mós tenke tun ba iha baze, hodi haree situasaun sira iha baze, liuliu iha edukasaun ne'e nian. Ita kondisaun saida mak iha ne'ebá ona, ba iha eskola sira-ne'e, Ita dehan oan sira aprende iha situasaun halo nu'usá, sira iha meza ka, iha kadeira ka, sira iha uma ne'ebé kondisoens di'ak para sira atu tuir prosesu aprendizajen sira-ne'e ka lae. Ministru mós tenke tun ba baze. Karik haree ba kondisaun sira-ne'e, nia mós tenke bá ho motór, motorizada ruma, nia bá iha atu bá haree iha área populasaun, di'ak liu nia tenke sae kuda ruma para bá hodi to'o iha fali. Iha área rurál sira ne'ebé ke, para nia hatene liu, hatene, para nia hodi sente duni katak iha ita-nia situasaun ne'e agora ne'e presiza ita-nia, ho ninia prezensa, ho ninia vizita sira-ne'e, nia sei bele iha planu ne'ebé di'ak, nia sei haree ne'ebé mak sai prioridade liu ne'ebé bele halo, hodi iha nia bele tau ona saida mak nia bele halo durante nia mandatu tinan 5, nia ukun hanesan iha ministru. Kuandu nia la tun, nia simu tiha relatóriu hosi ninia diretór sira, tantu diretór sira hosi nasionál no mós hosi rejionál sira-ne'e, klaru, relatóriu ne'e sei labele sai hanesan solusaun ba iha ne'e, tanba nia la hatene, secara realmente nia la hatene kondisaun saida mak iha, kondisaun reál iha baze. Iha baze ne'e saida. Ita-nia estudante sira hasoru saida iha baze, profesór sira hasoru saida iha baze. I tanba ne'e mak mosu fallansu sira, fallansu sira iha prosesu rekrutamentu profesór mós falla hosi ita-nia, hosi liuliu hosi ministériu ladún tun iha baze hodi haree kondisaun sira reál iha ne'ebá. Sé mak profesór ne'ebé hanorin iha eskola sira ne'ebá. Ne'e presiza hatene. Mosu profesór mate-klamar sira-ne'e tanba realidade, tanba realidade. Profesór sira be hanorin iha baze, no profesór sira ne'ebé mak naran iha lista, iha rekursu umanu edukasaun ne'e nian, ne'e seluk nian. Ema seluk mak hanorin iha baze, ema seluk nia naran mak iha lista, iha rekursus umanus nian. Ne'e mak sai kestaun. Kuandu governu hanoin atu halo kontratu karik, ema sira-ne'e maka iha kontratu, iha posibilidade atu asina kontratu. Enkuantu ema sira-ne'e hanorin permanente iha ne'ebá, tinan ba tinan, la hetan oitumetan ida, maibé sira nafatin hanorin, sein vensimentu, sein kondisoens, sira hanorin, maibé la hetan atensaun husi governu. Ne'e mak ho problema sira ne'ebé iha edukasaun, ne'ebé iha prosesu sira hanesan daudaun ho rekrutamentu ba profesór voluntáriu sira-ne'e. Ho problema edukasaun ne'e nian, vizita prezidente nian ba sira, atu fani ita-nia ministru edukasaun ne'e, ho ema sira servisu edukasaun atu servisu. Labele hein de'it. Sira mak tenke tun ba iha baze, hodi hatene kondisoens reál eskola ne'e nian. I profesór sira-nia situasaun oinsá, sira-ne'e profesór sira-ne'e kualifikadu ona para atu hanorin ka. I profesór sira-ne'e presiza duni iha, tenke tuir formasaun ne'ebé adekuadu, hodi bele transfer sira-nia koñesimentu sira-ne'e ba iha ita-nia estudante sira, ba ita-nia oan sira, para sira bele sai ita-nia matenek ne'ebé mak ita hein kontribui di'ak liu ba iha ita-nia país ida-ne'e, dezenvolvimentu ida-ne'e, susesu rai ida-ne'e iha aban-bainrua. I edukasaun iha Timor hakdasak, ita haree em termos de la'ós de'it fasilidade ka, ou eskola-eskola sira ne'ebé mak sei naran saida hela, maibé iha ne'e mós dala ruma setór edukasaun sai sabraut tanba governante la iha, la hatene atu lori edukasaun ne'e ba ne'ebé, ida-ne'e. Sin, ida-ne'e problema boot, problema iha ita-nia kurríkulu. Ita mai opta kurríkulu ne'e oioin, ita kria hakarak mai ho ida-idak ninia planu atu kria kurríkulu oioin, maibé la responde, la korresponde ho ita-nia situasaun reál iha laran. Depois, ita la konsistente. La konsistente ho buat ita-nia kurríkulu ita halo. Ita ruma bá opta iha Portugal hanesan ne'e, ita bá opta iha país sira seluk hanesan ne'e, ita mai kuda iha Indonézia karik, Austrália karik, mai kuda iha Timor, depois ita la konsistente halo buat ne'e. I buat ne'e, kuandu ita konsistente, tenke kria mós kondisoens. Ezemplu, ita haree kriasaun ba eskola teknovokasionál. Eskola ne'e naran mak teknovokasionál, mas kondisoens ne'e hosi transferénsia hosi eskola jerál ba iha teknovokasionál, la iha kondisoens. Profesór sira la iha fasilidade, fasilidade piór. La iha profesór, la iha formasaun espesífiku ba iha área ida, ba área tékniku ne'e. Teknovokasionál nian. Ida-ne'e sai problema. Tanba ne'e mak ita haree katak kuaze eskola teknovokasionál sira iha Timor-Leste falla. Balu, ema estuda ema nia oan. Balu tenke taka ka, ema nia oan lakohi bá eskola iha tékniku vokasionál, tanba sira dehan katak ita bá iha ne'ebá, profesór sira mós la iha, la kualifikadu ba atu hanorin iha ne'ebá. Sira hosi eskola jerál, bá hanorin fali iha tékniku vokasionál. La, la, la. Ida-ne'e mak fallansu hosi ita-nia edukasaun, liuliu hosi Ministériu Edukasaun, i ladún kria kondisoens ba iha ita-nia eskola sira-ne'e, kuandu ita atu transferénsia eskola ida sai tékniku, ita tenke kria uluk lai kondisoens ba iha ne'ebá. Kondisaun, rekursus umanus. Kondisoens, rekursus, iha parte rekursus umanus, iha rekursus sira iha ne'ebá, kuandu ita transfere ba iha ne'ebá, katak ita tenke konsistente, ita lori prosesu ne'e to'o iha ninia rohan. To'o bele hetan duni katak mehi ne'ebé ita atu atinje, maka ida-ne'e ho ita kriasaun ida-ne'e. Labele hosi to'o iha dalan klaran, ita rona, be katak taka ona tékniku vokasionál. Fallansu boot ida hosi ita-nia Ministériu Edukasaun ne'ebé maka ladún sériu ba iha programa sira halo iha Ministériu laran. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ba edisaun ohin nian. Ita hakat fali ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian iha ne'ebá informasaun lubuk ida. Primeiru informasaun ne'ebé importante liuliu iha pájina primeiru nian maka Kadoras mai Timor liberta povu. Tuirmai CNRT politiza asuntu veteranus. Ida tan maka eleisaun parlamentár falla, responsabilidade Prezidente Repúblika. Tuirmai Mecae, sesta bázika benefisia povu. No ida tan mak Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu la valoriza profesór voluntáriu, presiza investiga. No ikusliu iha pájina primeiru nian maka CNRT la partisipa eleisaun komisáriu KAK. Di'ak, iha ne'e iha pájina dahuluk nian iha títulu informasaun importante ida maka Kadoras mai Timor liberta povu. Tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Sin, títulu Kadoras ne'e polítika nasionál ida ne'ebé ita hosi ita-nia governu anteriór, liuliu iha governu CNRT, Xanana lidera hosi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão nian, atu lori Kadoras ne'e mai iha Timor-Leste. Investimentu ba iha projetu ida-ne'e boot tebes, sei halo ona buat lubuk ida iha parte Kosta Súl ne'ebá, projetu ne'e paradu, depois CNRT la ukun. Ne'e maka problema kestaun ida mak ita foti iha ne'e, ita satu, ne'e títulu ida Kadoras mai Timor atu liberta povu, atu bolu atensaun ba iha sidadaun sira hotu, fó atensaun ba iha problema Kadoras Timor nian. Liga ho libertasaun, liberta povu, povu nian, katak Kadoras ne'e rekursu ida ne'ebé maka aban poténsia boot atu liberta ita hosi kiak no mukit ne'ebé maka daudaun povu ida-ne'e hasoru. Ita uluk se ita ko'alia ita haree liu ba iha doutrina Fretilin nian, liberta povu, liberta pátria, liberta pátria, liberta povu. Ida-ne'e kondiz loos ho doutrina Fretilin iha momentu ne'ebá. Mas kestaun maka iha luta ba atu lori Kadoras mai Timor, partidu balu liuliu Partidu Fretilin, lideransa sira Fretilin ladún fó apoiu másimu ba ida-ne'e. Iha tinan 5 mandatu governu ida-ne'e nian kuaze la fó atensaun, tanba ne'e maka projetu kona-ba atu kria kondisoens sira iha parte Kosta Súl hodi lori mina Kadoras mai Timor-Leste ne'e, agora ita bele la'o hakdasak, tanba governu ladún fó atensaun ba iha ne'ebá, projetu sira mós paradu hotu ona, ita hein katak governu foun ida mai sei kontinua projetu ida-ne'e, mehi povu ne'e atu mehi katak atu liberta povu liuhosi Kadoras mai Timor ne'e sei realiza duni, tanba ita tuir espetativa katak bainhira mina ne'e maka Kadoras mai sei emprega timoroan barak ba, emprega timoroan ba iha ne'ebá. Sei mós setór sira oioin sei mós mosu iha ne'ebá, sei moris mesak iha ne'ebá para atu bele kontribui dezenvolvimentu sira iha área ne'ebá, sei emprega timoroan, ida-ne'e maka benefísiu boot ne'ebé timoroan sira sei hetan ho bainhira Kadoras mai Timor-Leste. Ita hein katak ho títulu sira ne'ebé ida-ne'e, ita-nia polítiku sira, ita-nia fó atensaun katak Kadoras ne'e importante tebes ba Timor. Tanba ita dehan, durante tinan 20 ukun an, só mina de'it maka setór ida ne'ebé maka úniku reseita ne'ebé maka ita hetan hodi dezenvolve rai ida-ne'e. I sira hetan ne'ebé setór seluk ne'ebé ita bele hetan para atu substitui mina hodi bele kontribui ne'e seidauk hetan. Rendimentu úniku ne'ebé ita bele hetan maka hosi mina fundu petróleu nian, ita hein katak kadoras mai ida-ne'e sei kontribui di'ak liu atu dezenvolve ita-nia rai ida-ne'e sai rai sira ne'ebé maka mehi hanesan rai dezenvolve sira iha país sira seluk. Ne'e mak dehan katak kadoras mai Timor liberta povu, ne'e hanesan esperansa ida ba atu, ba iha kadoras ne'ebé mak atu lori mai Timor. Esperansa ne'e sei realiza kuandu ita hotu tenke apoiu ba iha polítika governu nian, polítika ne'ebé mak atu lori kadoras ne'e mai duni iha Timor. Labele hanesan husi hela kadoras ne'e ba fali ba país seluk, hodi fó moris di'ak ba ema nia rai, ema nia país sira seluk, ba ninia povu país sira seluk, rai seluk nian. Maibé ita-nia rai ne'e nafatin moris iha kiak no mokit. Ida-ne'e ita presiza esforsu de'it. La'ós dehan labele. Hanesan ita-nia Primeiru-Ministru ne'ebé horibainhira halo vizita ba iha Austrália. Austrália. Ne'ebé katak presiza duni iha konsensus entre timoroan sira, mós tenke ko'alia asuntu ne'e iha ho governu Austrália, tanba mina ne'e iha hela entre nasaun, entre nasaun ne'e leet, ne'e presiza komunikasaun entre país rua ne'e importante, maibé ne'e parte teknikamente ne'ebé mak ita tenke, sira tenke ko'alia, ne'e governu kompeténsia governu nian, ko'alia ho governu Austrália, ko'alia, maibé mehi polítika, pozisaun Timor nian atu lori mehi kadoras ne'e mai Timor ne'e tenke klaru, i labele plin-plan. Ita haree iha governu ida, ita-nia governu agora ne'e plin-plan, ita bele ita konsidera plin-plan. Sira la iha konsisten ba iha polítika ida anteriór nian atu lori kadoras mai Timor. Ita bele hasoru difikuldade saida mós. Ita-nia prinsípiu ida atu lori kadoras ne'e mai, hodi liberta povu, iha daudaun ita-nia hanesan títulu ne'ebé ita fó sai iha STL ohin nian, ne'e tenke metin, labele dezvia husi ida-ne'e. Labele dehan tanba iha difikuldade, iha luta ba ukun rasik an, ema dehan, ma enkuantu ukun an ne'e, Timor mak ukun an, manu nia ihan moris. Ne'e polítika, ema ko'alia hodi be prejudika ema sira ne'ebé luta ba ukun an, maibé realidade Timor ukun an. Ita presiza esforsu nafatin. Labele lakon esperansa ba atu lori mina kadoras ne'e mai Timor. Ita tenke luta nafatin. Austrália bele to'os, ko emprezáriu ne'ebé mak, kompañia ne'ebé mak atu lori kadoras ne'e bele to'os. Maibé ita esforsu nafatin, ita nafatin metin ita-nia pozisaun, mak kadoras tenke mai. Kadoras sei mai, kadoras sei mai. Ha'u fiar katak ita-nia lideransa sira, tantu Xanana Gusmão, Taur Matan Ruak, Mari Alkatiri, lideransa foin-sa'e sira, sira hotu mehi kadoras ne'e mai Timor, tanba ne'e maka raan ba dezenvolvimentu, raan ba moris di'ak povu nasaun ida-ne'e aban-bainrua ne'e nian. Kuandu kadoras la mai, ita lakohi esforsu, ita hakarak moos de'it para atu simu de'it saida ne'e mak ema oferese mai ita, ne'e iha hanesan karik ema mak han isin, ita han ruin, ema mak bokur, ita krekas. Ita hein katak kadoras tenke mai, para Timor mak tenke han duni isin ne'e, ruin ne'e ruin mós nia han hotu, isin mós nia han hotu, para bele fó nutrisaun ne'ebé di'ak ba Timor, i Timor bele hetan rai ida ne'ebé maka dezenvolvidu iha tinan 20 ka 30 mai. I maibé ita hatene katak kadoras ne'e tenke mai Timor duni, tanba ita haree esforsu husi ita-nia líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé ke tinan hirak liubá nia konsege deside ona delimitasaun fronteira marítima entre Timor ho Austrália ne'e rasik. Sin, ne'e mak esforsu ita-nia lideransa, líder nasionál ida-ne'e nian, ita hein katak, ita haree katak durante tinan hira nia laran, durante sira-nia mandatu, hanesan Primeiru-Ministru nia esforsu atu bele lori mina ne'e mai. Mezmu Austrália bele to'os, nia nafatin halo aprosimasaun ho governu iha Austrália nian, halo aprosimasaun ho sosiedade iha ne'ebá, ho parlamentu Austrália nian, realidade ita bele hakotu buat balu liuliu iha delimitasaun fronteira marítima entre rai rua nian. Ita hein de'it maka kadoras tun mai Timor, Ita, Austrália mós hanesan país amigu, hanesan ita-nia parseiru ida, durante ne'e mós sira kontribui maka'as ba iha ita-nia dezenvolvimentu país ida-ne'e nian. I ha'u hanoin katak Austrália mós sei la impede Timor ninia hanoin, nia hakarak atu lori kadoras mai ita, mai Timor. I kestaun maka ita tenke mantein ita-nia pozisaun, oinsá maka kadoras ne'e tenke lori mai. Katak hakarak ka lakohi kadoras ne'e tanba ne'e rikusoin ita-nian. I ami lakohi rikusoin ami-nian ne'e lori fali ba hariku fali ema seluk, enkuantu ami sei kiak. Oke, nasaun seluk aproveita fali aproveita para hariku sira-nia an, hariku sira-nia povu, enkuantu ita rasik sei moris iha kiak ho mukit ne'e ba. Loos, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina dahuluk nian. Ita hakat fali ba pájina daruak ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá mós iha informasaun lubuk ida, primeiru maka peskadór ilegál esplora rikeza Timor-Leste. Tuirmai katekista Tanis hasoru Xanana, ida tan mak Brazil apoiu Timor-Leste, no ida tan povu Oekusi husu governu Timor-Leste ho Repúblika Indonézia ativa border pass, no ikusliu maka Prezidente Autoridade RAEOA abertura diseminasaun lejizlasaun foun ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023. Di'ak, iha ne'e iha pájina daruak nian informasaun ida maka peskadór ilegál esplora rikeza Timor-Leste. I konteúdu husi informasaun ida-ne'e oinsá, editór? Sin, nia títulu ida-ne'e atu haklaken ba ita-nia lee-na'in sira katak ita-nia rikusoin sira be tasi laran barak tebetebes, maibé ema mak aproveita. Tanba ita la iha kondisoens para atu bele asegura ita-nia sasán sira-ne'e. Ema mai ho kondisoens, ema iha kondisoens, ema peskadór ilegál sira iha kondisoens, ema ita atu bá asegura ita-nia sasán sira, ita la iha. Ita-nia iha polísia marítima, iha polísia marítima, maibé la iha kondisoens. Iha forsa marítima, maibé la iha kondisoens. Ida-ne'e mak dehan file posu ita-nia governu ne'e ladún halo investimentu ida ba iha, liuliu iha parte iha seguransa ne'e nian, la kria kondisoens ba iha marítima ne'e nian, para atu bele asegura ita-nia rikusoin sira-ne'e. I durante tinan 20 ita husu ita-nia rikusoin sira-ne'e ba ema peskadór ilegál sira, ema husi país sira mai aproveita, enkuantu ita la iha. Ita la iha. Ita gasta osan barak demais, enkuantu ita la kria kondisoens ba sira-ne'e para asegura ne'e, i kria mós kondisoens para oinsá ita-nia ikan, ita-nia rikusoin tasi laran ne'e bele aproveita, bele hodi bele responde ba ita-nia nesesidade konsumidór, ba iha konsumidór sira-ne'e. Ita-nia ikan barak, ita barak liu importa ikan lata husi país sira seluk, husi Indonézia, husi rai sira seluk. Enkuantu ita rasik husi ita-nia rai ne'e, ita ikan ne'e mas la kria, lakohi kria kondisoens, lakohi bolu investidór mai investe iha indústria nian para halo mós, prodús mós ikan lata ka kapasita ita-nia peskadór sira, oinsá ba sira mós bele kontribui dezenvolve iha área peska sira nian. I nune'e ita bele responde, ita la bele redús mós ba tidak ita-nia independénsia, dependénsia ba iha importasaun liuliu ba ikan lata buat sira-ne'e. Ita haree katak wainhira peskadór ilegál sira-ne'e kontinua esplora rikeza Timor-Leste ne'e, signifika katak ita Estadu Timor-Leste mós lakon osan barak. Sin, ita lakon rikusoin mak barak. Rikusoin iha tasi laran kuandu ita ladún aproveita. Ita-nia peskadór wan ki iha ki'ikoan sira-ne'e, labele halo buat ida, sira bá kaer mai ikan ki'ikoan sira iha besik-besik rohan wan tasi ibun wan sira-ne'e, mai ida-ne'e mai ita konsumu, ita bá ne'e, sin la rede pintura ki'ik tebetebes. Maibé tanba ita la, loloos governu tenke kria kondisoens ba sira, tenke sosa ró ba peskadór sira-ne'e nian, kria, ne'e para sira mós bá kaer ikan sira iha, no, para ikan ne'e, ita labele husik para ikan sira tasi laran ne'ebá, husik ba ema peskadór ilegál sira mak na'ok. Ita mós tenke kria kondisoens ba iha parte servisu marítima ne'e nian, liuliu iha polísia ne'e nian, mós forsa FALINTIL ne'e nian, para sira mós bele asegura iha katak labele admite ema peskadór ilegál sira mai na'ok ita-nia rikusoin ne'e. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina daruak nian, ita hakat fali ba pájina datolu ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá iha informasaun rua, primeiru maka Autoridade Protesaun Sivíl rejistu uma 21 hetan estragus, no ida tan maka suku 72 seidauk kompleta liña eletrisidade. Di'ak, iha pájina Sidade no Krime ne'e, APS rejistu uma 21 hetan estragus. Tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina datolu nian? Sin, títulu ida-ne'e atu responde ba ita-nia situasaun liuliu iha foin daudaun iha semana hirak liubá mosu anin boot, anin boot, udan, ne'e iha munisípiu balu afeta ba iha dezastre naturais, anin ne'e sobu, anin boot sobu komunidade balu nia uma, rai halai, udan boot rai halai, estraga komunidade balu nia uma, nia sasán, nia to'os, nia natar, ida-ne'e maka husi parte APS ninian halo rejistu, ne'e maka iha ne'ebá katak iha uma 21 mak hetan estragus. Ita hein iha parte governu ida-ne'e sei fó ita apoiu ruma ba sira, para sira bele rekupera fali saida maka sira hetan sofre iha depois mosu dezastre iha loron hirak liubá. Tanba ita hatene katak dezastre ne'e ita la espera. Sin, dezastre la'ós kondisaun natureza. Ne'e natureza ne'e nian, buat mai ema la admira, derrepente mosu, akontese ona, ne'e maka governu iha obrigasaun, tanba governu maka hanesan aman ba povu ida-ne'e, governu tenke buka meius para atu bele ajuda sira iha situasaun ne'e, para sira bele hadi'a fali sira-nia moris. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina datolu nian. Ita hakat fali ba pájina dahaat ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora. Iha ne'ebá mós iha informasaun lubuk ida, primeiru maka SEM Viqueque simu lista reklamante 82. Tuirmai família okupantes vizita arredór eskola. Ida tan maka para asesu ba ró Dili-Oekusi presiza regulasaun ba labarik minoridade. Tuir tan mai hadi'a edukasaun iha Timor-Leste presiza tempu naruk. No ikusliu iha pájina dahaat nian mak Alfela fó asisténsia ba feto no labarik 5947. Di'ak, iha ne'e iha pájina Edukasaun no Umaniora, iha títulu informasaun ida ne'ebé importante maka SEM Viqueque simu lista reklamante 82. I konteúdu husi informasaun ida-ne'e oinsá? Sin, ida-ne'e ligadu ho ita rekrutamentu ba profesór voluntáriu sira ne'ebé maka daudaun mosu problema. Iha Viqueque, sira iha mós reklamante kuaze 82. Ne'e problema ida ne'ebé maka ita-nia governu liuliu Ministru Edukasaun tenke fó atensaun. Tanba iha reklamante sira, maioria sira ne'ebé servisu kleur, hanorin voluntariamente ita-nia oan sira iha eskola, maibé esperansa sira-nian liuhusi rekrutamentu ne'ebé halo daudaun, bele sira bele hetan ona buat ruma husi Estadu ne'e, depois tinan barak sira dedika sira-nia an ba iha rai ida-ne'e. Maibé realidade tanba ida-ne'e maka iha mosu reklamante sira-ne'e para bele hetan atensaun husi ita-nia governu liuliu iha Ministériu Edukasaun. I ita hatene katak númeru ida 82 ne'e husi lista ne'e mai husi ba servisu edukasaun munisípiu Viqueque ne'e. Viqueque. Ita seidauk hatene tan munisípiu seluk-seluk ne'e. Sin. Signifika katak lista reklamante munisípiu seluk mós sei iha nafatin. Voluntáriu, profesór voluntáriu, tuir informasaun, tuir dadus ne'ebé iha, katak kuaze rihun, rihun, Númeru ne'ebé boot. Númeru boot, ya, rihun 10 resin. Rihun 10 resin. Horibainhira ne'e foin rekruta ne'e, sira na'in, atu ba foin halo kontratadu ne'e, foin na'in 1500. Sira maka sei rihun 80 resin, rihun atus ida, rihun ida, sira rihun 10 maka sei iha hela, voluntáriu, presiza governu tenke rezolve. Rai ida ne'ebé independente, nia dezenvolvimentu liuliu parte edukasaun nia la'o, ema barak, ita-nia populasaun aumenta, signifika katak mós edukasaun mós tenke aumenta. Tenke aumenta, i profesór mós tenke aumenta, ida-ne'e mak tenke hatene, ita-nia parte edukasaun tenke iha ninia planu ne'ebé di'ak, halo integradu hatán ba situasaun sira-ne'e. Labele, tanba edukasaun ne'e parte husi ministériu ne'e kompeténsia, ne'e mós iha nesesidade duni, iha área balu ke la iha kondisoens, por ezemplu, iha área rurál balu, ne'ebé labele asesu ba iha eskola sira ne'ebé dook, sira tenke obrigatoriamente tenke loke eskola iha ne'ebá. Ho situasaun ne'ebé maka grave, maibé sira loke, sira-ne'e maka sai hanesan problema ba iha edukasaun nian, ha'u-nia Ministériu Edukasaun mak tenke buka meius para oinsá atu rezolve. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahaat nian, ita hakat fali ba pájina dalima ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka família matebian Orlando Riando hein rezultadu autópsia. Tuirmai USAID apoiu Ministériu Saúde fó treinamentu ba ofisiais. I ikusliu maka fasilita LPAR, Parlamentu husu hadi'a estrada. Di'ak, iha ne'e iha pájina Sidade nian informasaun ida sei nafatin ho joven na'in-rua ne'ebé lakon iha, ne'ebé mate ka iha peregrinasaun ba foho Ramelau. Iha ne'e família matebian Orlando no Riando hein nafatin rezultadu autópsia. I konteúdu husi informasaun ida-ne'e oinsá? Sin, ida-ne'e informasaun ne'ebé mak atu fó sai ba kona-ba kazu joven na'in-rua ne'ebé lakon vida bainhira sira halo peregrinasaun ba iha Na'in Feto Ramelau. Ha'u-nia informasaun ne'ebé mak atuál, para ita mós tenke akompaña, família tenke hatene serteza kona-ba kazu ida-ne'e nian, sira-nia oan ne'e mate tanba saida. I ha'u-nia la'ós família de'it, mas públiku tenke hatene. Ita haree katak fatin Ramelau, Na'in Feto Ramelau, fatin ida fatin turístiku, fatin ne'ebé maka koñesidu iha Timor. I kazu ida-ne'e klaru sei implika, sei fó impaktu boot tebes ba ema ne'ebé hanoin atu halo peregrinasaun ba iha foho Ramelau, na'in ba estátua ne'e foho Ramelau. Ita hein katak sira-nia mate ne'e la'ós kauza hosi tanba la iha seguransa iha ne'ebá. La'ós tanba ema oho, maibé tanba natureza ruma ne'ebé maka ita la sai hosi ita-nia kbiit. Nah, ne'e karik sei, maibé kuandu ida-ne'e mak la tanba la iha seguransa, ou tanba ódiu ou vingansa ruma hosi joven, tanba joven, hosi lisan joven sira-ne'e maka iha sidade nian ba iha fali fatin turístiku sira-ne'e, ha'u-nia ne'e grave tebes, ha'u-nia polísia maka tenke sériu ba halo investigasaun ba kazu ida-ne'e, sé mak komete ida-ne'e, karik kazu ida-ne'e relasaun ho krime ruma tenke buka lori autór sira ba iha ne'ebá, tenke kria ona kondisoens iha fatin sira turístiku liuliu, ba fatin sira ne'ebé maka kuaze loroloron halo vizita. Ne'e para la iha kazu sira hanesan akontese ne'e para halo ema trauma atu ba vizita fatin turístiku sira. I maibé hanesan ita hatene katak lakon vida ka mate ne'e mistériu. Ida-ne'e planu Maromak ne'e ita labele hatene. Sin, ita hanesan fiar na'in katak mate ne'e planu Maromak ne'e. Maibé buat sira-ne'e hotu bele mós tanba ita haree katak buat sira mós akontese, planu Maromak ne'e bele mós aproveita liu fali hosi ema seluk nian hodi realiza. Tanba ne'e maka hanesan ita ne'ebé moris iha fiar, mós moris iha lei nasaun ida, iha nia lei nia okos, iha lei ne'e maka tenke buka oinsá para atu asegura sidadaun sira, bainhira sira halo viajen ruma tenke sente seguru duni, labele mosu tan problema sira hanesan ne'e. Labele fó tan para espasu ba ema sira kriminozu sira ba atu realiza ninia hahalok aat sira ba iha fatin sira ne'ebé potensiál atu dezenvolve, atu kontribui dezenvolve ita-nia turístiku, turista iha rai-laran. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dalima nian. Ita hakat fali ba pájina daneen ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá mós iha informasaun haat, tolu. Primeiru maka hasa'e produsaun tenke apoiu agrikultór. Tuirmai DGGPE entrega veíkulu Estadu ba ISS hamutuk 18, no ikusliu maka MECAE garante Konsellu Ministru aprova proposta lei saláriu mínimu. Di'ak, iha ne'e iha pájina ekonomia nian informasaun ida mak hasa'e produsaun tenke apoiu agrikultór. Tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina ekonomia nian? Títulu ida-ne'e atu hanesan sadik ita-nia governu. Ita-nia governu dala ruma ladún fó atensaun ba iha área agrikultura. Ba setór agrikultura nian. Mezmu ita hatene katak ita povu ida, ema ita presiza han. Maibé ita kuaze iha parte agrikultura nian durante tinan 20 ne'e ita haree hanesan atrasa la la'o. Ita kompara iha tempu okupasaun nian, iha fatin sira ne'ebé maka potensi ba iha agrikultura nian, natar la'o iha ne'ebá, atu bá substitui, bele substitui ona nesesidade, mezmu la substitui ba maioria, maibé kuaze atu bele metade hosi nesesidade povu ida-ne'e liuliu ba iha foos, ai-han ne'e bele seguransa alimentár ne'e bele taka ona, maibé na realidade ita haree tinan 20 setór agrikultura ne'e hanesan toba hela. Kria hela kondisoens, kuandu hetan dezastre naturais ruma, sira husik hela de'it, depois hetan estragus ruma, sira husik, la buka meius para atu bele hadi'a fali, para atu bele hamoris fali iha agrikultura sira ne'ebé. Ne'e problema maka tanba ita governu ladún sériu, ladún halo investimentu maka'as ba iha setór ida-ne'e. Ladún insentiva ita-nia agrikultór sira oinsá bele prodús ai-han ne'ebé maka nune'e para ita bele liberta an husi kore an ka liberta an husi buat ida be ita-nia dependénsia ba importasaun nian. Durante ne'e, governu hakarak de'it sosa foos husi país sira ne'e para atu mai taka ita, mas la hanoin katak ita sosa ita-nia produtu, maka ita-nia produtu komunidade sira-ne'e tau ita-nia armazén ba, kuandu rai hamlaha ruma, rai ne'e ita sei labele sai fali hahán sira mai, ita bele oferese ba ita-nia povu ne'ebé presiza. Ida-ne'e maka ha'u hanoin presiza governu mai, títulu ida-ne'e mós fanu ita-nia governu katak governu tenke fó atensaun mós ba iha ita-nia agrikultura para ita bele kore an husi buat ida, importasaun. Maibé ita haree katak iha governu anteriór, iha tempu ne'e nian, Ministériu Agrikultura mós apoiu ona mákina hand tractor no hand tractor ba povu agrikultór sira. Sin, polítika governu nian maka ne'e, sai tiha sasán sira-ne'e, sai tiha sasán sira hanesan projetu somente iha tempu badak de'it, depois la iha kontinuasaun. Hand tractor sira-ne'e kuaze la aproveita, barak maka aat, balu mak para de'it iha uma, distribuisaun sasán sira-ne'e la'ós ba iha área sira ne'ebé poténsia ba iha agrikultura nian. Ba fali área sira ne'ebé dala ruma trator ne'e para iha funsaun buat ida. Enkuantu iha fatin balu ema presiza trator para atu bele halo sira-nia natar, sira-nia to'os, maibé realidade trator ne'e bá tau fali iha fatin balu ne'ebé la'ós poténsia, ida-ne'e mak kestaun, ha'u hanoin kabe ba iha Ministériu Agrikultura ne'e nian, oinsá atu identifika fatin sira ne'ebé poténsia ba agrikultura nian, investimentu ba iha ne'ebá tenke sériu, i tenke iha kontrolu. Tanba iha nivel polítika nian, hanesan ministru bele troka malu, maibé sira ne'ebé servisu iha programa ministériu, ne'ebé nia kontinua. Programa ne'ebé mak hala'o iha ne'e, ministériu ne'ebé mak hala'o programa ne'e sei kontinua, ministru ida mai tenke kontinua ida-ne'e para tanba programa sira-ne'e di'ak ba povu, mós ba nasaun. Liuliu, mehi ita-nian atu bele kore an husi importasaun. Dependénsia ita-nian ba importasaun. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina 6 nian. Ita hakat fali ba pájina 7 ho nia rubrika desportu. Iha ne'ebá iha desportu nasionál rua, primeiru maka kontra Emanuel FC, Asalam sei hatudu rezultadu di'ak. No tuir tan mai FFTL prodús treinadór futeból 200 resin. Ita hakat fali ba informasaun iha pájina 8 nian, pájina bahasa. Tuir mai pájina 9, opiniaun. Tuir tan mai pájina 10 jerál, iha ne'ebá iha informasaun ne'ebé maka foti husi ajénsia notisioza nian. I tuir fali mai pájina 11, no ikus liu pájina 12, ho nia rubrika figura. Iha ne'ebá iha figura nasionál ida, Angelina da Costa Noi. Susesu midar sempre liuhusi prosesu moruk. Iha ne'e Angelina konta ninia esperiénsia moris, esperiénsia, sin, esperiénsia joven ida. Iha moruk, iha midar, kuandu atu hetan susesu sempre hasoru. Sempre. Prosesu mak ne'e. Mai ne'e midar kedas, midar kedas ne'e, só ema ne'ebé mai midar kedas husi nia inan-aman sira-nian. Maibé nia ne'ebé mai husi kraik, ne'e sempre hasoru moruk, mak foin hetan midar. Ida-ne'e mak realidade hosi ita-nia figura ida-ne'e hasoru durante nia moris, nia husi midar, sempre liuhusi moruk, nia reál tebetebes. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé maka hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé maka ohin ami fó sai ona, bele asesu iha Jornál STL. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál ba edisaun ohin. Husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.